Thobela ke go lotšha ebile ke a le amogela. Ke re ke a leboga ge le kgonne go subscribe-a la ba gona le kgono. Thutwana ya rena ya lekgono re tlile go ahlaahlaa mohuta wa leina wo o bitšwago leina kgoboko, go raya gore ke collective noun ka Seesimane ka English. Leina kgoboko ke leina leo le šupago sehlopha, e ka ba sehlopha sa batho, e ka ba phoofolo, gape e ka ba sehlopha sa dilo. A re bone gore ka mehlala ye mehlano re ka di kwešiša jwang. Re na le maina kgoboko a batho. Ya la mathomo, number 1, re na le letšema. Number 2, re na le diphiri. Ya boraro ke lekgotla. Ya bone re na le molokoloko. La bohlano, leina kgoboko la rena re na le lapa. O gopola gore re ile ke leina leo le šupago sehlopha sa batho, mo re bolela ka batho. A re ye bjale a re bone sehlopha sa diphoofolo. Re na le motšhitšhi, ona kwa dinosi. Ra ba le boraga bja dinonyana. Ra ba le mohlape, ona kwa dikgomo. Ra ba gape le mmola, ke wa di-insects, ke gore re tlo ba re lebeletše dintšhi, re lebeletše ditšie. Ra ba gape le seboka sa ditau. Ra tla ra ba gape le sehlopha sa dilo. Mmopelele, e le gore mmopelele ke sehlopha sa magobe, makako. Ra ba le sehlopha sa dikgong seo e le gore se bitšwa ngata. Ra tla ra ba le sehlopha sa maswika, e le gore ke mokgobo. Ra ba le segola, e le gore ke sehlopha sa majwang. Mehlare ye mentši, ke gore sehlopha sa mehlare yona e šupa e lego sethokgwa. A re fetše mo maamohla, ke sa go leboga.